ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanang ko, ano? Nakasukat ka. Inak agbidyaw ang kail. Sumurot ka? Sa dinaw. Di bangir abantay ang kail. Talaga na itante pakakumikumam ita. Saan kan ngagbarbarta? Unang kail. Sanain. Agbidyo ak man kit di iti upload ka. Sige. Ngam umayak man makikapitan na ibus ti kape mi kini anday. Ay kat, ala Nagkapi kalat tanang kail. Kaburburak tayo danom di tirmaos. At damatan kapi di lamisaan. At dapay gatas kan asukar jay. At dapay tinapay. Mayat Ala, yung kagkapain. Tay saganak man dagiti itugot kau ngagmisyawn. Sige man. Nakapagkapi. Anya nga kita nakasukaw? Groceries kan bagas ang kail. Nagiwaras ka iti groceries? Una, mala, hintayaw. Uyugon na. Ngam no di mo kaya, batikan. Nilangan violet nakayapan. Umayak sakpay lang ti surot mo. Wala kat, violet ti kadwam. Katun mat tamakatulong mat kanyak. Sa nakaskin ka, ngagpaubah ka pa nung mabanog ka. Sa nabalita na pigsa ka amang uba. Intaki di agbidyo nga rudal. Marikwanan, saan ka din nga imay dito'y tersenang ni Intay? Saan mat? Apay ka day? Wen tadyak meten nasiputan arimwar. Ibaon ko kumapay agumatang itikapikan asukar. Angam awan meten. Iso asya kun at imay dito'y. Saan mat nga imay dito'y tersinak, maray? Ha? Niinting mo dyan nakalugan iti tricycle ni Warog. Amukon. Amangan no mapandaman nin agbidyo. Ay, una yun ni Inteng. Si Murot manan ka ni Warog na agvidyaw. Kat bay amlata. Sana balita agin enjoyment ni Kapitan. Sa bagay. Ngam di pa'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Ala, sana balay. Nakita masimurot ka ni Warog. Ay, nasurutan matan ni Warog ti agvlag. Kay kayat na matan. Saan matan nga agbarbartag? Ay, kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita. Nga oray kaskasanaw. Kankas itinakunam, saanan nga agbarbartag. Wen, gatsyak, kas laliw-liwak laang mati agrels. No ada makitak anapinta sa sabong. Ibidyo, kas jay laang. Katun oray siyak paray. Saan adakas dayta? Mayat kat dayta apangipaayan iti oras. Ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka day video ni Kwaraw, tuya. Diyay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak Sinublat ni Kwarog tay baklay tila kay akayaw. Sana intulot iti kanapaw. Nagkiraman day ta, ibidyo na pa'y. Tapdulain na ipos na. Katuon kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang iti star. Ay, adula aming aramitin ni Kwaraw. Apay no aramido ma. Tapno adda pa ka kumikoma. Makumiko makikibangkag. Awag oras ko para kita. O di agbidyo kay bangkag. Kadwam tanwang mau. Adula aming. Manaktakla day ta iti trabaho. Ay! Si Abaw, si Kapitan Intay. Nakay ka nga agpaisaw. Angam, ay, samot kay man. Mayasan itsulam. Anya ka no? Lakay ka kanon ng kail, ngam natair ka. Uuna. Wow. Nayunam tid groceries ka itid mo kinkwana. Itid mo tam may sabag. Ha? Itid mo. Ay, baka pabangaan na miti baga na. Kurangan iti may sabag ang kail. Ditan may kantay may sa lakay di tabalasiw ti karayan. Apay ngay.
Itnudwamot nga mintinted mo iti day diya bakit anang ibaga na taer ka. Naragsakan na karon. Ay, ikamanin gumatang iti groceries. Dahil kanto ikantay ko na mga day di palasyo ti karayan. Unan na. Enjoy gayam ti kastoy nga aramidan. Katuan Mike. Umala. Umuli kay di tuktok day di dakil abataw. Sakag sala-sala ta ibidyo ka angkay. Naa. Ingka na. Siguradaw. Adunto ti agbuya. Alan, ingka na angkay. Urahinak dito yung tricycle ko angkay. Papanak pa di bangkaw. Inak mangirwari ti kwarta. Bangko? Una. At dan swil daw kiti panagbitbidaw. Ay, mayat ano kasta. Tamangan tanto iti restaurant. Kinintan to makitsindang kay. Anday tanti ka ng tanggay. Anak nagipasan. Ay, agbusugak ano kasta. Unang kay. Sige lang. Ngamsakbay na. Agbidyo tapay. Ibidyo manin. Urepan na nga ibidyo. Basta talagang kay. Ngala. Kumita ka dito ito ibidyo ka. Ala. Ay, kita ma. No, natairak mo tlaan. Natayar ka ang kay. Sige. Mangan ka. Agisak mul kay tisiday. Well, agisak mo makastoy. Ayos ang kay. Inteng, ayan ni Kwarog. Ada kamat dito paraangan anak kaindayo. Una. Ibidyo man ti bagbagik anak kaindayon. Ipus ni Kwarong. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayak tupay. Ay, alaman kide. Agsala ka man dita nagtrakdiram ta ibidyo ka. Anya, agsalamot nga ibagbagam. Alan tatlo da mo rupam dito ibidyo. Anya nga iti isalak. Sige. Agkantakta agsala ka. Ha? Sige Sige. Ang galing. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Ay na. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagbanglo dayta si daan alinuto yo Unantay. Isu nga inawagan ka. Tadito'y tayon balay ko amangan. Oray siya, kat inayaban na, nana. Katuin na. Tapno at dakadwak nga aglutaw. Imbag ka pa'y, ta nakaswildo ka manin iti Facebook mo. Ang damat basit. Ay, mayat dayta Kwarog. Ang damat basit masuswildo ka. Isu nga'y paranod kumat basit kadagiti awanan. Una, day tati mayat, close friend. Anya nga iti iparanod mo. Igatangak dagiti babagayat kan lalakay iti groceries da. Ay wow, mayat dayta. Nasaya at launay, close friend. Oray basay, kat makatulong ka. Una. Takunada nga road, saan mo abukudan ipagsaya ata. Unantay. Tay kunada nga rudan, no agparanot ka. Agtultuloy mo diswertikan ka. When Violet, husto ka. Made ti agin imot, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka diti paraangan yo mare. Ikan ka iti sidaem alauya. Naghimasan. Msigay, idisumpay laang di tatugaw maray. Anday ta. Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibadun ka. Saan kami pa'y anangan? Taur urayot di sangput na anatang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisi na ka. Ay apag isaw, dahi tanti sidaen nyo. Apag iso dahi ta kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapuday ta ijabalay ni Kwaro. Ado ti linuto da ka ni Violet. Iso ako na da nga umay kay ka. Ay imbag man, tanaimas ti sidaan ni Kwaraw. Nagswildo ngamin iti Facebook na. Iso anaimas ti sidaan na. Aya, ay imbag man, di pa'y agpabarato mo. Ay na maray, umdasen nga agluto da iti naimas asidaan kat agpadiguda. Agpabarato kumamot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra ka man.
Basila dayta para kinikwarog maray. Kas itinak ko na saan unay adak ti masusweldo na iti Facebook na. Kat umdasan apadigwan na ka itinaimas asidaan. Emot kay dia. Ngala, ingkakot yalis dayta sidaan. Taalaak mo't laang dayta malukong na. Sapay nagpintas dayta malukong na. Ay kukwa ko na, agraman dayta malukong maray. Na Agsusweldo mo ni kwarog iti Facebook na. Di gumatang manen na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, nuan niya ti sawaken ka. Nabsuga ka. Oray siya ba daw? Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto kanu dakwaraw. Bagpay ni Kwaraw, tagsusuldo gaya man iti Facebook na. Isungaro dako nak nga ag-Facebook ka man. Tapno ag-sweldo ka man. Tapno ka na yun anaimas ti sidaan ta. Tapno saan ta ang maawanan iti bagas. Tapno makagatang akmod iti napintas abistidak. Tapno makagatang akmod iti napintas asirpungkaw. Ay nagaduki din ng baga mo na ya. Hala, si kalangan tag-Facebook. Ag-video ka, iti pusmaw. Diyan nga rodamaw. Si kakuma at nalalaing ka. Ay awan isem ko iti kasta. Bangkaga langin na. Ay ba daw? Kukwa talatan tumapapal. Iso akastoy latan ti biyagta. Tadi mo ammo tag-diskarte. Nagadulaki din ng bagbaga mo na ya. Kawang mag, tuladam nga minani kwaraw. Diyak nga rod isem tag-video-video. Si kaano kayat mo? Diyan nga rodamaw. Ay sorsorwan, sikat ti interesadaw. So sikat ti mangtulad kini Kwaraw. Tasyak at bangkagak langay. Yahaw! Tata ba daw? Anta ka ka dito kalapaw yaw. Oh, Kwaraw! Dati daw. Manong ka? Nagbaran na ya. Ay, Daka may Kwaraw. tata. Nagpagnaak man. Mapanak ko madita bakit, tadita ka mapanagbijaw. Ay, mayat Adot ti bakas dita, mabalin mo nga i-video. Tata, ang imsak ba ang mapanak dita bakit? I-video ka mampay. Ha? Why, napintas to ti bijaw, tata ba daw? Adun to ti agbuya. Ala, agtugaw ka dita kawayan na tugaw yaw. Kit unisam ka. Anya? Ipakita manaragsak ka. Ay, ala at tugawak dito. Aw, kasta. Sige, umisam ka, tata ba daw? Ngem, anya nga ito ipasimudaan da ita video, Kwaraw. Ipasimudag na ti kinakurapay. Ngem itilukudan day ta, naragsak lata ti biyag. Kastaya. Tata, sige, ituloy ta ti agbijaw. Ay nagadumit ta kagudwat kaban Kwaraw. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kay. Apay awan matulungam dito barangay ta. Tanas kan adumayo kapaylaan. Unagman iti ang kay. Taddaman no a pamilya nga kasapulan iti bagas. Kasi damay. Di may sa pamilya. Naawanan da iti ama. Kahit saan pa ang makatrabaho di asawa na. Tamasakit may. Na-depress ang kay. Aya, Ala, da kayon ti kadwak ang mapandita bangir a barangay. imbag man ta iparanod mo man ang tinasweldom iti Facebook. Una ang kail. No sana buyain dagiti tattao ti bijaw. Di sana kumamot nga agswildaw. No kasta nga raw, nasken mat at tumulong uray basit laeng. Alagarot, kuyugan ka. Tainta dita bangir a barangay. Ay, nukasta! Si kagayam ni Kapitan Hinteng! Ay, uwan manong. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataer ka mo't gayam! Uwan nataerak ka talaga. Ay, Kwaraw, pagbali ng adwasa ko tiitin mo ka ni Manong Alakay. Ha? Ay, kuwang kail. Nukasta! Dua ka bantitid yung kanyak! Ay, kuwatata, may salaeng. Ngamin, jay may sapay anat da, kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya!
Sa nabali, tata. Tao may kayong tumanan ikan magswildo ak iti pisbaw. Ay katuan mala, katagyaman akmanan imbaglangan taadda intadyo abagas, tanay, nasakit ito mangkaw, no trabaho Oh, adto'y ti merienda yaw. Nagyaman kami antay. Ay, mariknak mo tintibisin ka. Mabisinak mo. Apag isaw, nagluto ak iti pansik. Ala, mangan kayon. Alam to'y silpon ko antay. Tay video na kami kinaang kalamangan iti pansay. Uray panangan nyo iti pansik? I-video? Ay, ibidyum amin agaraw may banang. Talaga akas ti bragel. At tuwing ti silpon ko antay. Nakaridi na itan. O sige. At ayta, medyo dumistan siya Oh. Ala, agsao kayon mabalinaw. Ay, hello mga karils! Hilaw, kada kayo amain. Mangantayo iti pansit ngayon luto niyan ti banang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karils, ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak man ang gail. Kat inak manen gumatang iti sardinas ken noodles ken dumapay. Nga iparanod ko kadag iti kakabusat nga awanan. Ay, ikagumatang tagjutak iti barangay hall. Iso adi ka makuyog ita. Ni Violet ita ti kadwa kang gail. Ala, ngayon manong iti maksa iti sweldo. Kanayon ka mga paranod ay. Ayos lang ang gail. Nuawan dagiti viewers ka. Sa anak mat ngagswildaw. Iso anas kin lang iparanod kumay. Mala, ituloy mo dahi tangar aramidem. O, kasta kumati aramidan ti amin nga istambay dito yung kabildatan, di ayos kuma. Kumaa. Ala, may mayat dahi ta apaka kumikumam, munti agsyat ka iti arak. Naibagi di atayin sardeng munti agsyat iti arak. Muna ang gail. Ituloy mo dahi ta, sana dakis. Nasayat dahi ta at trabaho. Ala, kwarog! Ituloy mo ti kastangan aramidan. Takas ko na ni Kapitan, nasaysaya at dayta, ngam tayo mapanikaag palitan. Ngam sakpay na, kaya't may mga nakablaawan, dagiti sumaganan, da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and family, Bernadette Malamog, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo amin, Tita? Ala, sige! Tita, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat yan iti direksyon ni Virgie Pagay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay day tanatibker anaylon, badong. Daytoy anaylaw, ket mangitay iti grasya. No adda madisgrasya. Na, anya ti kayat mo asawan di ta grasya, no adda madisgrasyam. No saan ka makawawan? Narigat, ngilawlawak. Basta ilutom tulatan, no adda grasya nga isang pitkaw. Hay, saan ka maawatan? Kasta nga ron ti saan ang makawawat. Mala, inakaw. Na, papanam. Ije kataltalunan. Papanam kumaijay kat nalpas mutan ti panag-tracer iti pagay. Ay, tumanagari ka. Saan ka man nang umaniwat dita? Makadadahil kay di diskarte abak-bakitan. Apay nagpukaw ti manok, Inteng. Ay,
Dagraira nga, tatakaw manan iti manok. Ay, nakitak pa'y day ang manok. Diyay nalabasit akawitan at timpuak itay biga. Nagapon ijay basit akayo ti salamagay. Ita, awanan. Kaawatan nga jarwar ti nakapukawan na. Saan nga iti apon da? Ay, kasano nga ta maamuan no asino tinangtiliw ijay manok. Sino nga taman ang tatakaw iti manok? Ay, makarma ko ma, no asino man day jay tapno agnakam. Tingarod sa lusod. Tao nga tati agal-alaw, no anya? Ada ayamot sa baling adda ima na nga agtilew. Siyempre, tao Ay, rung ka dyan. Kapay, di ka mamati no ibagak baklat. No nga isaw. Kano agtilip ti baklat, iti manok. Adapay agmamanok nga aso. Adapay musang nga agmamanok. Adapay banyas. Na, win nga agpaisaw. Adda kalintagam, intay. Ay, sarong ka man dito kabildatan, buyay. Dakas ka di manong. Kaya't ko sarong karandapong inting kanapong banang. Sakngay, kaya't nakadimot sa sarungkaran. Kaya't mo kadimot ti pasarungkaran, manong. Nay, napayakas ta ti saludsod mau. Nang amindad duma, kat adaluklukom, manong. Ha? Napay nga ibagam nga daluklukaw. Kanayon nak namin nasurduan ini, manong. Rabak ko lang matagi jay. Si kamat buyay. Rabak mo ka di jay. Nuad da imbati da ka na kat kanamatan. Santo na maulay. Uray kukwam to amin na nakilaban. Ha? Saan mo't akilaban day jay? Ice cream mat. Ha? Oy, nabayagan day jay. Malagip mo pa ilang, mate. Una, manong. Urayak lang nagsangit, ide. Agmanwak, apong banang. Nay, adda ka mahitbuyay. Ay bindisyonan na ka ti Diyos, apok. Ayan niya apong inting apong. Ay nagudong ni apong mo. Isumat lagayam nga awan ni dilim mabasa kiti barangay hall, apong. Ay napanmanan nakimiting ni apong mo. Nasabat ko itay ni Manong Kwarog. Umawan matan. Napananangatan. Bay amlatan ni Manong mo akwarog. Sumangpet tulatan no mabisen. Sala ka di sumangpet no mabisin, apong? Ay, saan mo't kit day? Ngam kaadwan na nga isasangpet na kat no mabisen. Iti oras ti pandangan. Saan ka di asika ni Boyet? Wen kagawad, sakda ito'y. Imbaunak ni apong banang agumatang iti kape ken asukar. Adaman nga rudan ibaon ni Maribanang. Di nga rudan kat gatangak agurkuray ni apong. Wen gaya man niya. Mabiit lang ta isupot ko tigat gatangam. Wen kagawad. Agbayag ka kadi ditoy, wano pumanaw ka mala adagos. Diyak mo kagawad, makitan to Maragsakan ani apong mo no adda ka, tanalaka ka maibabaon. Kayat kumot niya apong banang, tanasingpat kanya kagawad. Nasingpat, no, nasingpat ka mat. Ngam no naluko ka, ay nalabit, akaungat na ka. Ado ti manok iti kataltalunan namang mangan iti naiwaris nga irek iti nagirikan. Iwayat ko magtisilaw. No da masilwan naman ako. Kalpasan ti sumagmamano nga oras. At danton masilwan naman ako. Awan makita katao itaglawlaw. Ipakat ko da ito silaw. Day nakaglingay. Apaman nga da masilwan. Ay isakok adagusay. Kit iyawid ka. Anya ka di man ti kargata sakaw, taag kuti-kuti mo tilinaon na. Mangipaburag ka man kidi iti danaw ta paglamaw. Kita man no anya dayta, apay nga kuti-kutay. Manok tay taw'y, nasilwak. Asino nga iti akin manok dita? Saan ati akin manok ti panunuto mo?
Luan niya aluto ti panglutong, dayta. Kasjay ti panunudahin. Ilutom man ang tisaan mo, amanaw. Ay, sa uka asaw. Mala, yung kagi paburakain. Tanay, paglamaw. Manipod rinugyam tinagsilo iti manaw. Manaw tinasilwan. Aging gada manok amapan ijay ayan tinaiwaris nga erek. Saan nga agsardan iti rasyon tuyan? Papanam apo. Nay, intugot mo ti palsiit mao. Yung nakagpalsit iti bilit apong. Kaddan to isang pet ko nga do akan naway. Mapana ka di kataltalunan. Apay, amo ti agpalsiit. Ammo ka apong. No kayat mo. Mangiparabaw ta iti lata di taulom ta palsiitak. Ay. Di nakiramraman a pagpraktisan. Ti mulagat ko ti matamaam. Sana pong. Di lata ti palsiitak. Sana ti rupam. Ay, di nakiramraman ko nakmadan, buyay. Disgrasya da tawa di na oras. Kakaisunaan na taer da ito'y apong mo. Ha? Nataer ka gaya mapong? Naa. Kamamok ita ah. Apay, sa anak-anak taer nga apong mo? Ay, nataera. Taikang ka iti kwartam. Ha? Sige ka na kapong. Tapno si kati kataeran nga apong ko. Gumatangak man iti kompletos ricados, maray. Day, naimasakit ti ilutom apangaldawan nyo, mare. Kompletos ricados ko naman. Wan nga rod, mare. Kanayon mo't igagatang mo iti ricado. Una, kanayon nga dagsangpet nga ilutok amasida. Agsangpet? Na, sino ti mangisagsangpet? Ay, kwa. Siyempre, isang putan ni Badungkaw. Anya nga iti isang sangpet na, maray. Tawan lakat ricado ti adobo ti gatgatangam. Anya ka di ti kanayon mo nga ilutaw, maray. Ay, kwa, maray. Tumatayam. Tumatayab? Bilit ka di ti kayat mo asawan, maray? Ay, kaslakastan ko, maray. Malamari kwa nang iyawat mong tigat-gatangag, tagur-uray ni Badungkaw. Isungamin ka, taglutaw. Mas daawak itimbaga, Che kumarita. Apay nga imbaga na at tumatayab ti iluto na. Kan kanayon agumatang iti ricadaw, maray. Kaya't naasawad, kanayon mat nga agluto iti adobo. Wano saan, jay adalayana. Saan nga ta atinula? Awan mo ti amok amanok da. Saan ka di nga imbaga na nga isang sangpat ni Badung na at tumatayab? Anya nga tati kayat na asawan. Ay, burbur tsakanyak da ito'y Sapay agpukaw dagiti manok me. Uray siyak, nagpukaw tay upa ang manok kaw, apuraw. Idi adak ijay Teresena, imay gimatang ni Marituyang iti ricado. Dinamag ko no anya ti iluto na. Kuna na at tumatayab nga isang sangpet kanon ni Badung na. Tumatayab? Saan nga ta? Dagiti ibagbagam nga pupukaw ang manok. Aga tapak nga road. Kuna pa ni Marikwanang nga uray iso kat napukaw ti manok na. Sa mga taya duktalan no iso ti agal-ala iti agpupukaw ang manok. Nukas pangarigan iso ti agal-ala iti manok. Kasla na siluan babaen iti ngiwat ni Marituyan. Ta, nailawan na ang naibaga. Una! Ala, nagaduti kan naway ditoy. Kabililedak dito'y garami. Tagpalsitak iti kan naway. Agarudukak dito'y nabunton agarami. Siringak anaimbag. Tapno matamaak. Ibiyat kun. Ha? Apong Badong? Apay ang nakakulob ka di tagarami. Apay ang pinalsitan ti Badong kaw. Ay, salbag ka nga ubay. Ha? Adda ka manggaya man dito kabildatan.
Salbag ka. Anay. Ay, sorry apong. Kunak no sana tao ti agkut-kuti itilingad ti garami. Inakibaga kanya apong mo, tinaramid mo. Tapno pagawitan na ka, hindi nagkapam. Ha? Ay, salbag ka. Ay, nagsakitan ti patong ko ang pinalsitan. Saan mo nga ibagbaga kini apong inting, apong badong? Saan ko mat ngayong gagara? Apay kidi na saan ngay. Ay, diyak mapalabas ti parang palsihin mo iti patong kaw. Salbag ka nga, ubay. Idarom ko ti apo ko mabastos, paray. Pagawitan, may tinagapon na. Ay, apay ka di paray. Kanyat inaramid ti apo ko, tapay nga agungungot ka. Paayabampay, dahil di nga apo ko. Isaw ti pagdamagam, noon niya tinaramid na. Awanan sursuro na di nga apo ko, paray. Ay, pasensya mo. Ay, ikaw. Bingaraw, di na mo teraramidin na. Ay, saan ko ang mapalabas tinaramid na? Ay na, aging gaita. Nagsakit pa lang ti patong ko. Limitan pa yun, pare. Gapuanan ti sinalpag nga ubay. Bala, tugaw ka pa. Ay, bakti apo ko. Umay kakanoy di barangay haul. Anya nga minti inaramid mo kinitata ba daw, tapirmi ti unget na. Ikwa, napalsitak ti patong na manong. Ha? Apay nga min apinalsiitan. Isumot lagam apirmi ti unget na. Diyak mating gagara manong. Nakalingad nga mi ni garami. Ipalawag mo iti barangay haul. At day di nitata ba daw. Ibagam ti hustuan na pasamak, ha? Bautan dak ka di manong. Saan? Basta ipalawag mo ito iti barangay haul. Saan mo mo't ngayon gagara? Multaan na ka di niya apong inting manong. At masursurot nga ordinansa dito barangay. Nung mapanak na ka na nagbasol ka, awan maaramidan ni Uncle Intay. Ay, apay apinalsiitam ni pari badong. Saan ko ang nakita ni apong badong, apong inting? Nakakulob nga miniti garami. Apay nga may nagpalpalsiit ka ijay. Kanaway ko matipalsitak. Diyak amo nga dagayam ni apong badong agsilsilo iti manok ijay. Ay, na, ay ulit man tibagam. Agsilsilo iti manok ko na. Una pong, idi na minsan, puraw amanok tin nakita ka na silwan na. Yung kabil na iti sako sa nagawid. Idi kalman, nalabasit akawitan tinasilwan na. Insako namanan. Ay, my goodness. Si kagayam tagtaktakaw iti manok pare. Ay, nagalas ti rabid mo. Gusto lang, ti pa ng kapalsiit na itapatong mo. Tapno, maamuan ti madinga rabid mo. Ay, bayadam amin ang manok anak pukaw. Ado ti manok ko anak pukaw. Pati manok ni kagawad ko anang. Ay, nagrawat ka iti manok. Apay nga may ngagpukaw-pukaw dagita manok ngay, paray. Ay, basta bayadam. Hindi pa yan naibaga ni Marituyang nga gisang sangpit ka iti tumatayab. Ang manok gayam. Agmulta ka. Ay, nakababain. Sikatin na pan nagdarom. Ngam, naduktalan laka nga raw, ti mading aramid ma. Uy, nga rutuyang. Pirmi abayin ka. Ibagbagak nga main, asaan kang agsilo iti manok. Inaramid mo lata. Ay, uy, tuyang. Saanin ang maulit? Ang mga noadamanan makakita kanya. Oray awan makakita kan ka. Makit-kita na ka ni Apo Jaws. Ay natatabadong. Awan sabali ang maibabain itidakas nga aramid mo, no di si kamat laan anis mo. Ala sigay! Di naman tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon.
Agyaman ka ba Hiting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapanak matlaangan ijay Manila ba daw nabayag ajak na napan. Kaano ka di tinaudi nga ipapan mo ijay? Itinsapay mo ilabalasa nga tinaudi nga ipapankaw. Apea si kapay tinapili yung masakit akabagya mga sikasok yung kuha niya. Ikat kayat kumata, tanasingput da di akaanak ka. Idida kami pa'y tagkuy-kuyaw. Talaga nasingput, saan naimot da di akabagya. Kan nakasiguro ti kwartam, no kwa? Sigurado nga ikanak iti kwarta. Baknang nga may tinaasawa na. At dapat ijay abraw dagiti anak na. Masaray umay ka magngarot pumasyar itay. Kung kaday, dahanag mun ayak. Adan sakit pa pa na, Maray. Adamot dakkel at traveling magmaw. Ay, wun maray, inak man mag iti Manila. Inak iti balay ti kabagyak amasakay. Nay, sika nga rot ti mga sikasukan ko na. Wun amaray, adda nga dagiti anak na ijay abraw. Ay, bak nang dangarod no kasta, Marituya. Wun maray, retired a US Navy ti asawa na. Ay, big time nga rod no kasta. Ay, yung baglakit tayo, kasyak tinawagan na amapan ijay balay da. Tapno makapanak man mag ijay Manila, saan la dito'y kabildatan nga awaway? Ne, nao makakadin dito'y kabildatan, takas takisao, Mare? Saan mo kide, Maray? Ang maragsakan amapan ijay syudad. Ay, sige, Maray, Bye-bye! Inakaw! Mare, nagkita kayo kadiitay ka ni Marituya. Saan mo't Maray? Apay? Nagsabat kami ngamin itay. Mapan ka no ijay Manila. Adaman nadlaw ko kunkwana. Anya ka di day taan nadlaw mo? Jakman amo. Kasla napanakal. Kasla uyawin na ti barangay tayo akabildatan nagigyanan na iti manong atawan. Pagkunam mo't Maray. Ay, saan ko ang mailawlawag? Agam kasta ngamin ti panagriknak. Saan nga tanga atak mo lang? Sapay la kumaata kasta, Maray. Wan, amangan no atap ko lang nga agpaiso. Ay, may kawak itikawan ni Tuyang ko, pare. Ay talaga kasta pare. Aganos ka. Sumangpot to. Awan ta agluto iji balay. Kino mga anak, may maysa ka mangan. Awan pa'y kasangap. Ay naimbaglakit din ta sana pumampadaw ni Banang. Paglaking ka, pare. Sunod na papanan ni Maribanang. Ada ni Kwaraw kakadwag. Ay un ngagpaiso pare. Ay narigat ngagpaiso ti panawan ti asawa na. Ay awagam at agawi din. Saan pa'y siguro makaawid, pare? Kawan mangaywan iti masakit akabagyan na. Ang lusak. Ura ang mangayab ko ni Banang. Iba kang ang mangayab na iti sa bali. Asawak mo. Saan ko kumamit ang palubusan ni Tuyang kaw? Ipapilit na may. Kaya't na, nagpasyar ka na, iyay syudad di Manila. Saan tayo ka di pa yung mga nantay? Mabisina kaon. Apay, saan ka nagmerienda ijay ile? Tamabisin ka ako nam. Tinapay latikinan kao. Inapoy ti kayat ko akanain. Urayan tapay ni uncle mo Dandan ni siguro itan. Umuna ako na antay. Da kayong ti manguray kan kuana. Ay saan, Kwarog? Am-amu ka. Ah. Ikisap munto manan amin asidaan. Di agluto kayong tumanan antay. Anyang agluto manan. Nakaluto ak narudan. Ingkakit din sumakdaw. Tanay, awan gaya mo ti danaw. Ay, jak makawit iti danawam tamabisina kantay. Jak pa yung aminangan. Ingka nga rod kitaan ani uncle mo no napnapanan na. Iti kasta, mangantayo. Adda kamot lagayam dito iti Rosina ang kail. Mangantayo ka naon ko na ni antay. Dangdang gayak nga ron ni Tatang Abadong Aginho. Naliday nga may tawad ni Marituya. Sige, uminom kayo nga raw.
Tay na kun mga nanggay, naimas ti sidain, kukod ti baka ko naman. Ay, isan ka nga umuna mga. Umay ka nga rutin na anggay, tamabisina kaon. Ay, ika makidi mga la iti pulutanan may kanipari ba daw? Ha? Sige, inak mangala, no pati siya kat makiinom kan makipulutan ma, itangkay. Sumagmamano abulan ni Marituyang ijay Manila. Hanggang dimot la sumangputan, Maray. Maganasan na siguro ti agyan ijay syudad ti Manila. Ay, maikawa paikit din ni Pari Badong iti kaawan na. Kanayon da ko mga ag-video call Jay agluto iti kanon na ti kasapulan ni Pari Badong, Maray. Uray ag-video call da, tadi namut matulungan iti trabaho iti balay. Sa bagay, nunarwam nga adamang iluto iti kanenda kan agdalos iti balay, talaga maikawa. When so akanayon di Twitter senam, takasapulan na ti kapatpatang na, nukas jay nga agmay-maysa, ijay balay da. Hello, Tuyang. Kumusta ka, Titan? Hello, Baggy, my love. Ano sabi mo? Kumusta ka, Tita, kunak? Saan ka di pa yung agaway? Ay, hindi pa. Masakit pa inaalagaan ka. Ay, unay ka kitin, Tuyang. Tagalog ka mo, tay. Ay, oo Walang Ilocano dito. Nakalimutan ko nang mag-Ilocano. Ay, agtal na ka man. Kanya nalipatan. Ay, oo. Nakalimutan ka. Pagpakada ka, tagawid ka mit Ay, liwak una yung king ka, Tuyang. Alay, tasabihin ko kay atay. Magbakasyon muna ako dyan. Win uri at sublikan tumanan nukwa. Oo, Buddy, my love. Magbakasyon ako. Sige, urayan ka ang panagawid mo. Bye! Nakita ka bin mabaiti boss, nana. Umagan, aglugan ka niti tricycle ka. Ay, oo, Kwaraw. Sasakay ako sa tricycle, Mau. Pimintas ka mit, nana. Pimu daw kay di Manila. Ay, totoong gumanda ako, Kwaraw. Ay, Tagalog pala ka? Di mo ka din amot ang Ilocano. Ay, nakalimutan ko kasi. Wala kasing Ilocano doon eh. Ganon? Sige, kung yan ang gusto mo. Ngamsak, uray man mo ataway. Saan ko ang malipatan ti pagsasauan na kaya naka? Sabi mo lang yan kasi hindi ka nakapunta ng Manila. Anya ko mga ti pagbiyaga ki Jay. Magkatulong ka doon Maraming trabaho doon. Ano na natuyang antay? Pimintas kan pimutaw. Agam apay nga agkatawa ka nga, Ikwarog. Anya ka di tinakakatkatawa. Kasi now, di nakanumatan amo ti agilukanaw. Kaya't mo asawan, Tagalog ti panagsaunat. Oo Na, ipakita na naggapukanumat iti Manila. ay anyan? Rinabak na kala siguro mo, Ikwarog. Jaklam mo Barang agkita kayaw, kit saan na kayo at Tagalugain. Mapanak man ijay terse na inton bigaw. Barang agkikita kami nga agkukumare. Kunantay, makita mo tayo ko nakatumanagalaw. Madlaw mo't ngarot nga ayog Ilocano, ti ayog na. Ay na, magagaranak mo't kahit makakita ka ni Marituyang. At nakamagaya mo, Tuyang. Imbat na si Mangkut kan. Medyo nabayag ka mo iya Manila. Ay, oo, Buddy, my love. Gusto ko ring magbakasyon. Ay, saan ka man na tumanagalaw? Kasla kalasaan nga Ilocano. Nakalimutan ko kasi Walang Ilocano doon sa Maynila. Kanya kitawanay. Adaw, ti Ilocano ijay. Ngam agtagalog da, no dadan ijay. Ay, hindi, Buddy, my love. Ay, saan ka tumanagalog ko na kay? Kababay no, da makangagking ka. Ibagada nga, giraraman ka. Totoo naman ang sinabi ko Nakalimutan ka. Ay, di mo ipapilay. Giraraman ka. Mare, imay ka din ni Marituyang dito, Simangpot ka din, Maray. Kasta ti ko na ni Kwarog.
Ni kwarog kano tinagluganan na idikalman. Agsipnget kanon kat idi simmangpay. Umay to siguro inton madamdama. Nabayag adi tayo nagsasarita. Win nga rod ay agsublipay nga ta ija Manila. Damagan tanto no umay. Ay ngam, amangan no saanan apalubusan ni Kabadong. Adakan ni pari badong dayta. No pagsublian na, wano saanan. Ay puno ti imbagam at Tagalog at ti pagsasaon ni Marituyan. Unang gal, kastoy ti kunana. Nakalimutan ko ay. Ay, makaliitat mo. Ewan sa pa'y makatawin na, nalipatan na, ti Agiluka. Kung kunana lang day jay. Ipakita na mo't naggapo ka nung ijay Manila. Napankat niyan tim ijay Tersina. Bareng mapanamot kita na ni Marituyang ijay. At na panunot ko nga ramidan ang gay. Numakigtaot ni Nanatuyang, sigurado nga agsauday day iti Ilukaw. Anya kumat aramidin. Mapanak tumat iti Tersina. Minto nagtagtagalog ni Nanatuyang, kigtutay. Kitahik man no di agsawi di Ilocana. Di kar aramidin ti kasta. May ano isot kaya na. Amo na nga rin Tagalog. Sa nadakas ti Tagalog ang kail. Tidakes na kat ibaga na nalipatan ng ti Ilukaw. Dahita ti siya nakapapatay. Magandang umaga, Koko Maray! Ay, kumusta kan, Marituyan? Nabayag ka mo't ija Manila. Ay, oo, Maray. Maganda doon sa Maynila. Madlaw ang naggapo kay Di Manila. Tatagalog mo't tantisaw. Ay, oo, Maray. Walang Ilocano doon. Kaya nakalimutan ko ang mag-Ilocano. Apay, Tagalog mo't aya di kabagyam nga inaywanam ijay. Ay, oo, Maray. Kaya nga walang Ilocano doon, ay. Wah! Ay, oh my God! Tuyang! Ay, ha? Pasino ka? May sakatik balang. Nagagapwam apa sa tirubaong. Tumit at saan mo nalipatan ti Agilukaw? Ay, oo. Saan mo nalipatan, Marituyan? Mayat gayam ti makigtaw na makalagay. Kung kunana lang day jay. Idikinigtot ko ni Nanatuyang, agsasarunumot ti Ilocano asauna. Aging Tagalog mo. Kunang bulan asinaw. Kastangarod ni Nanatuyang ang kay. Anya nga ti kuna na idi nakita. Saan ang nakatagari tanabainan sigura. Madi nga minday ka. Nakapanla iji Manila. Taga-Tagalog ay. Jak impagaraw nagraramang gayam ni Nanatuyang. Una. Kaya talaga ipadlaw ang nakapan iji Manila. Agsubli ak ijay Manila pa daw. Ay saan ka nga sublay na mangibabayin kamay. Apay kumaamang ibabain ako ng... Ipagam kiday na nalipatan tayo sa uiti Ilukaw. Ay ang mga nagbayag kiday katsak ti malipatan. Saan mo't malipatang kakidain? Bak nang mati kabagyam. Kabailan na mati mga laitinas ang mga iwan. Palubusan na kun abadaw. Imbag ijay, tandam ako na aswil daw. Tapno niya man ang taramiday. Sanay, no kayat mo ang madani ti kwarta. Magtrabaho ka dito. Saan tangag sina, nagasawa takit nga raw. Ikari, saan kun nga ulitin tinaramid ko nga agraraman? Saan kunak lang aruday? Inikan kan iti may sagundaway. Ita, siyakmay, ti matungpal. Maray, kunak man no agsubli ka ija Manila. Ay, di na kun palubusan ni Badong Kumaray. Amangan ka no agraramanak tumanang. Amken na nga agsaukan tumanan iti Tagalog inton agawid ka. Agbabawi ak iti naramid Kumaray. Di na kun talken ni Badong Kaw. Agyan tayo latan, dito'y barangay tayo akabildatan, Maray. Mayat tibiyag tayo dito. Anya pa'y nga inudikas ta, Maray. Saan mon atari gagayan ti agyan iti sa bali adiso. Na itudeng adito'y tayo kabildatan. Ay, wan man laangan, Maray. Nakaamiri sak amaday tinaramid ka.
saan ko nga ulitin. Ay, nanatoyang, agsaw kalat na iti Tagalog. Ngam di mo nga minsawan, analipata mo ti agsaw iti Ilocos. Ala sigay! Dedan, tinagibusan ti Sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May sapay asagot kada kayo, ti MBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.